Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws, hnub no nyob xwb, hnub no kuv tuaj suav nas na, laib tus nas loj kawg na. Leej twg xav saib ces nrog kuv saib ua si, ua si saib ua si xyaum cuab nas, rho cov thej mob no cuab. No peb ces hu ua thej mob no, cuab xwb na. Nag hmo nyuam qhuav tuaj tso tus ces hnub no tuaj saib ces laib kiag ib tug ntawd. Cuab raws hav dej tej no, nyuam qhuav yees tsis tau na, nyuam qhuav ces muaj muaj dej thiab ntxhab ntxhab thiab kuv yees tsis tau ces kuv twb muab daws laib kuv thiaj li yees. Tam sim no kuv mam yees nej saib puas tab kuv cuab no na. Tso kiag ntug dej no na, tso kiag ntug dej, tso kiag lub cuab rau no na, saib no, nti du tas, cuab kiag no ces tuaj pem cov taw nroj no tuaj. Hom nas no na, hom nas no, nej saib na, hom nas no nyob li no, tuaj li tuaj tej xub nroj no tuaj na. Saib na, leej twg xav cuab nas ces cuab li no na, cuab tej xub nroj uas muaj ntsis noo tsawv pob zeb, noo tsawv raws taws hav raws hav dej li no tuaj no yog tej no na. Xub nroj noo tsawv muaj av tsawv, kuv ces mag kiag thaj chaw no tias puas tas mas kuv puas tas nyaum nyaum li kuv yees tsis laib li. Tsis ua cas, zaum no kuv mam yees nej saib los tsis ua cas. Tuaj li no tuaj, mag kiag nrov ces kuv muab daws los, daws los tso no ces kuv mam li yees xwb. Nas nkaus ntawd yog loj kawg thiab. Txhob nti mas, txhob nti, txhob nti nti. Cav keej diam thiab li. Sab kawg li os, txhob nti nti os. Kuj tsis sab twg thiab, mag kiag txhais rau tes xwb ntag. Saib ne, loj thiab. Khi nas mas yuav tsum khi no, khi no thiaj li khi khov na, nws lub plab nqi los thiaj khi khov cov phooj ywg na. Nej leej twg tsis paub khi nas ces xyaum khi li no thiaj khov na. Saib kuv cov video ua raws kuv na, xyaum khi tej no, yog tias paub los tsis ua cas. Ho leej twg ho tsis paub cuab nas ho xav cuab nas tej no ces ho xyaum cuab ib yam kuv los kuj tau thiab mas, kuj tuaj zoo kawg thiab na. Saib no, keej tsis keej haib tsis haib li. Tuaj mas tuaj raws taw zeb, raws qab zeb li no tuaj na, tuaj raws li zaum no tam sim nws nyob no na. Tsoom nas no kuj tsis fab thiab mas, tiam sis mas cuab raws hav dej li no, li no xwb ces cov nas no yeej tuaj kawg li os sawv daws na. Cuab raws tej no, tej no, raws zeb raws tej, raws lub hav no tuaj nrad tuaj na. Yog leej twg cuab nas ces cuab cov nas no ces cuab raws hav dej na cov phooj ywg, nyob zoo sawv daws na. Cia lwm zaug kuv muaj khoom kuv mam ho rov qab mus yees dua rau peb saib na. Nyob zoo, nyob zoo sawv daws na. Nyob zoo na cov kwv tij sawv daws na. Puag ta na kuv cuab laib tus nas ntawd saud na, cuab puag saum hov, puag pem hov na. Tam sim no kuv tuaj nram no lawm, kuv tab tom nqa ib lub cuab tuaj tso nram no thiab na. Saib na, txoj kab no du lug saud tuaj no, ntawm hauv paus ntoo no na. Muaj ib txoj hauv no tuaj thiab na, muaj ib txoj hauv tom no tuaj hauv no tuaj. Tuaj khawb tej no lwj ntsuav xwb, du lug na. Cov kwv tij na, leej twg xav xyaum cuab nas ces cuab li kuv, ob txoj kab tuaj saud tuaj, ib txoj tuaj hauv tuaj, mas tuaj sib tshuam no, mas koom mus rau ib txoj tom no, ib yam li peb txoj kev sib tshuam na. Mas kuv lub cuab nyob no na, txoj hlua dub dub no, tuaj tshuam rau ntawm qab zeb no mus tom no. Mas leej twg xyaum cuab mas yuav tsum cuab li kuv mas ib xwb xwb na. Cov phooj ywg nyob zoo sawv daws na, caum kuv qab, saib kuv tus YouTube peb mus cuab nas na, lwm tej thaum kuv muaj khoom kuv coj nej mus cuab nas. Saib nawb, kab nas du lug xwb, du lug tom no lawm. Tej no du lug, ntxim li muaj coob, muaj nas coob na. Nas loj nas me los muaj na, du lug, du tsis du li lauj, du lug puag tod, fab tsis fab li thiab. Sab tim no los kuj ntxim li muaj thiab tab sis tsis ua cas, kuj cuab ib txhia thiab tseg ib txhia, lwm zaug tau tuaj cuab thiab cuab ib sab xwb. Nyob zoo cov kwv tij na, saib li no xwb. Tam sim no ces kuv yuav nqa rab liag thiab. Tam sim kuv nqa tus nas kom tag kuv suav laib na, tus nas no muab khi tso no. Nqa tus nas no thiab ces peb yuav pais tsev lauj, pais tsev lwm zaug muaj khoom mas coj nej rov tuaj saib dua na yog cov kwv tij na. Hais li peb pais tsev na, nyob zoo cov phooj ywg.